Og þá erum við að sjá hér verðuna að hendi guð fyrir 4,400 kvenna. The winners of the bronze medal representing Luxembourg. Og smá þjóðleikunum. Sara Rocha Sveit Luxembourg. Ren Peters, Monique Olivier. Vinnur hér til bronsverðuna. Kýpur sem að vinna hér til silfverðuna. Í þessari grein. Kristiana Nikolaidou, Isabella Iona, Alexandra Shekolyeva, Kalia Antoniou. Medalists and champions of the 18th Games of the Small States of Europe, representing Iceland. Það Ísland sem að við erum til þetta að í þessari gæði 400 metra fjórsundi hvenna á tímanum 4.26. Það Eygló Ósk Gústafsdóttir, Karen Mist Arngeirsdóttir, Katarína Róbertsdóttir og Jóhanna Elín Guðmundsdóttir. Þessi sigur var aldrei í hættu. Þetta gull var búið að stífla þegar leikarnir hófust. Íslandi. Ladies and gentlemen, National Anthem of Iceland. Glaðar stúlkurnar og mega gjarnar vera það. Til hamingju Ísland.